Tangte halabangso juta konatlo kipi ke, halabangso lammet kopi apotlo kechan ke, halabangso khei kopi apotlo kechan ke, hala epai komat aphan kachekam pulote, laso longle, laso purthimi, laso longle aphan chekam ke. Tangte laso longle aphan itum epai pu chekam, labangso longle echethe, labangso longle athak si juta itum kabirti, lammet kabirti, khei kabirti pulo tangte, laso longle kerai aphan pi apotlo itum party amen chephrang re, song amen chephrang re, dhormo amen chephrang re itum. Dimasa atum, Dimasa atum, Garo atum pen chenglok, kaprek kaprek akhei, Boro atum pen chenglok, pirthe jong hele korte atum cheton te, jong hele party ong pusitame, longle phelang khei alam nanglitanglo pulote abangke eklai vet ethi vet atak thipsi, pini, itum nai senang, Dima Hasao, arpong isivet Langroi Kopri parai kekaplo pulo tangte pini, Dima Hasao lo. Puthakthak a-state, puthakthak a-CM, puthakthak asorkar, puthakthak a-Sixth Schedule, puthakthak ajakong. Tame pini haladak Dima Hasao damsang, haladak ke keche kebe areng ke-ik aphan ke langtum ong atheklong haladak. Kacharli atum Karbi atum akechokche konatlo pini avelo. Ihut di theklonglo ke nanglitum, Diphu along komane Karbi atum sandal pen chesap parethe. Komat Karbi atum ne chinine ta komane Karbi atum chesong Diphu. Pi apot kachesap ke pulo tangte, non malom Karbi Anglong kadik dak sai, neli ansen katherak neli thom chekang neli, pini mai neli lang dute pusing neli chisik. Labangso akachesong non malom huri bong sai bang atum ke nangkaphere. Karbi atum cheprek tanglo, Karbi atum chelar tanglo, Karbi atum chingrum tanglo, Karbi atum charli tanglo pu nangchechar ardi nangchipi apotsi ilitum ke Karbi atum ke kachap thengtong se pini jena. Vangnoi dak nangjanoi, arjapnoi, klem nang, dam nang, aphi nang, dunpo pura puelo. Bidi sore nangpinoi pura puelo, batu bata. Ilitum batu ta, aphan ilitum dak, tangka papa, papa, pini hang ya, dak, theda sorsa sekarang ilitum batu bata. Pini non Karbi Anglong kadik dak sai, kopilo kadik dak sai, kaprek khang nang, tapi Karbi si puthak, thak Karbi bonang, bo phu kachithi. Labangso avophu kachithi ajoine si non Karbi Anglong kadik dak sai. Komatlo avophu kelong puke, komatlo avophu kecherai puke, komatlo avophu kepon puke. Halabangso avophu kacherai ajoine si pini arni anta nelitum labangso kachesong member Karbi Phurkimo kechengsipo. La-an rat amei pi dengset inut aphan pini poho arnam unle pu kechengsi laso amei. Poho arnam nangman pinang rong sa richo habi wan pa pinang tame kachesong amen pen batu abak kuat itum man pinang eno pon. Batu jat pinang. Labangso akachesong along pini ahemphu Nitsong Rongphar ke pini neli pulang si Facebook along neli pulang neli ahemphu kali kachesong kejam akan. Pini kachesong kejam abang kalangnoi kalino ta arjap bomlo. Kehaihe ta kali, kaphere ta kali, kethe ta kali, ke-un-e ta kali, kemanme ta kali. Keman, kethe, karjap the, kejakong kedo, kehai, ingthir kethe si pini chesong bom kethe. Seta pini pi apot neli ahemphu chekrong kre ke pulo tangte, Nitsong Rongphar ahemphu dotik ke laso kachesong neli bom, Nitsong Rongphar ahemphu dotik kachesong bom ke kumante. Lasi pini Nitsong Rongphar inutvet ningje tokte, Angjong Tikhar inutvet jok ningje tokte, la lakh pho Karbi jongsi isi kaningje tanglo pune Karbi Anglong kalinglang ke si ho, pini bang jok abang pukeda asir coba tuh melka. Lasi ahemphu nelitum keja atum kapaphrang atum ahemphu komane chekrong ahemphu pi apot lo. Nokte kona hokri, bang sirkep choche junje atum komatlo pu nangphan thekri, komatsi kejalo pu nangpuri, komatsi karjap pu nangpuri, komat pharo poho ta arnam lapen man pinang pri bang si kachingki chan chibai det pen bang det pen poho nangkarhak bang chisi ketum dopiklo. Tame inut ta poho narbak ri pu nelitum khangthip. Nangparbak longle batu bata, nangparu ta kachiru apor lang, kachiru apor lapen itum bang kachepathi apor tang lang. Ahemphu kachekrong kreak ke lapu choro nelitum jongsi ahemphu chekrong tanglo putangte nelitum aphi si man tokpo. Nelitum akenangji abangke Karbi arat atum do-an atum ta anuttin ta nanglitum labangso arpu akenangsot karjap dei pima halaso nangchini thapo aphan. Athe pike hala. Pini labangso kachesong Karbi atum ihut si ke, non laso Karbi ke komane Karbi ke aphan atheso sakti lamana chechak ne Karbi lo nang pike the. Komane asarpimar han kejor varbiet, theso sakti lam, konane ingtonser, ingthiser, hala ke Karbi Anglong along ke lam kimi kalilo. Hopiklo. Sami non a-Karbi ke, akhang a-Karbi ason kaphiri lapen athon, athon ketan a-Karbi kali, non a-Karbi ke angthin kethe Karbi. Halaso bangsi itum chethan bomlo. Lasi halaso abang si kenangji, pini jongsi anuttin ta jongsi ethebet eklaivet jongsi halaso apotsi ahemphu chekrongpre, Litsong Rongphar pini an komat abang pusi pirthe along ke songja, botum keja atum ke soni ya. Isi ke chejor chejorpo tangka ajoine, isi chejor chejorpo aman ajoine. Aman pen la tangka lapen man pen ajoine si pini chepajut chepajutkokpo, chejor chejortetpo. Pini Litsong Rongphar amen entong pen komat lo kari abang lo ke, pini tani na pini ke, kebang abang tani lo. Ladak kedo atum ke Karbi atum ke, ai ne men chethan krong ne pini bang chok tari ipik lo. Kami pini neli men nang-enri laso kachesong nangpacherapri. Neliphan nangkoiri, neli men pen laso kachesong keja pu nanghokri pu, men neli jungju mane men piklo ke ale kedo nai kam lo lagi. Neli men sunglo pen Karbi Anglong Assam ki bachet than kebi nai kam tame, khei aphan nang meme laso kong. Inut abangphu amen enlor pen kachesong, banghini abangphu amen enlor pen kachesong ke khei aphan meme. Laso kachesong, laso longle phelang kerai, laso kachinghon, laso kachingrum a-Karbi ke lake non pini, arnisi neliphan kali pini Litsong Rongphar achethe donoi ave noi, Angtong Ingti Kathar achethe donoi ave noi, Litsong Kro Edison Tokbi achethe donoi ave noi, labangso kachesong ke pirthe sining rure tik Karbi pu atum athe dotik, sining longle ani dotik ke labangso Karbi atum akachinghon nangthirthip nangji pu kachesong ke. Lapen laso kachesong thirtanglo, arjaptanglo, jongsi thurtanglo pulotangte, Karbi atum arong tin, ahavar tin, abon tin, itum Karbi atum lapu. Ne mane pan jongsi chedan duk, chesong duk pulotangte, ne kinar kaputang ne itum Karbi atum chingri thekthe, Karbi chingri thekthe, bu anutin adeng suno kedi. Kalama kali. Anutin adeng suno chingri thekthe putame non ke jongsi komane inut a-Karbi aphan jongsi alam kangtang pen jongsi ningje serta thurpak ke non ke. Kalama kali. Thurpak pulote kachesong ali kopilo mane labangso kachingrum Karbi atum kejari lahelo, mane Litsong Angtong kejari. Halaso abang si cuma ke, apa malah kenangsot. Lasi, penang teman pun. Jadi, penang kenangsot lam si kupola, doten dak rong asar akin penang, lamrai ke dengkoni langsung tu. Penang teman pun kechengsi neliphan nangpulo. Election ke puri phan, election pun the bera chethan lo. Non tangke pini si katheklong pu, KAPA pu, KAPA party ke seng ta mo ko patang. Party ta seng se pu dalam na tapi lo. Neli ha mentun ne bela pulo, neliphan jongjong ahokpet ke ephong lang jangtang arleng kechuba lang ta kiri. Karbi atum, Karbi atum abang ke pini son son asong jaga puchun para sukhan thiroi, mama tangke sarang ada kuliah theklong lang ta tu. Rampik ko. Apotsi kapheri kali to kok si rat hodai kok loke. Pini Litsong komane Angtong komane abang donoi amenong Karbi Anglong along kaita labangso Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi kachingrum mane thirthip nangpo. Laso kethirthip lo pune hemprek ke arnisi ke dolo ke tu. Same akacheprek bakal si non, komane komane atum jongsi nai kan lam kani etap kani je pudo. Komane atum kipu ta kipu do. Komat atum labangso kachesong ke chokche meme heno pu kaningje atum dong he nangje same Karbi atum Karbi amen pen Karbi jen chikun nang laho. Song amen enang dolo Karbi akhei si kisung tang dolo po Karbi atum arjap nang ne methang pen chepat pinang. Bohar bangso kamatha akala ko mira lapen atas semen halaso kachingrum atum abang akimi apotsi. Komane atum nang kamang dokoklo. Lapen kapiri dokok dai lapen lasi chidia seroi nang. Neli din ningtungte botungte bang lo kata. Chidia seroi nang, chepak roi ko seroi lapen chinghon ko seroi. Same, kilang kilang apor bang lapu chepak kingkon bom lapen, chepak kingkon bom, halaso bang si akenangsot lasi. Mane mane atum pulo, ora ke lapuson aphan lapen aphan pu. Neli non ningkan kep kep pap pap neli jongsi penap penap pikyo si neli. Komane abang pulo jongsi nane party lo jongsi neli cherap dunlok, ba penap jongsi nane klem dunlok pulo tangte, neli bang, dua pada kote neli numet si poni, hala neli numet aphan jongsi rat nangkroi lo, nangkroi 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 nangkroi. Halaso bang si kenangji. Ako tula tunang le. Halaso bang si kenangji. Lasi amutpi abang ke, ilitum ahin pen bang, kapatirpi pon, karjap pon, keklem kedam pon bang, halaso bang ke, ilitum jasemet pen bang ke, non laso tomon, laso karjap pen isi ni chun pon pon ching, te thi pon pon, arjap pon pon lo pulo pulo tangte, halaso bang ke, amutpi alam bang ke, ilitum angkangpi, Karbi akhei angbong kachinghon, kachepate halabangso bang itum kapajak nang akenangsot. 2022 ningkan, kacharli neitum la, athang alam itum kachepakeng nai kenangsot pu pini ladak, do-an angbong ta pini, prekjam party do kani ho. Prekjam party do ladak. Pini ke Karbi si kachetong lo lake. Ta hem chili rok lo pulo tangte. Dak Karbi pen anparta dak kaprek kaprek aparta. Pini jongsi konane arong jongsi pini don 50 atum neli kaike neli ningje verti. Arnisi dak alanglitum neli dak ningje klang. Pu alanglitum সেইদিনা আপোনালোকে আহিছিলে, প্ৰথম আপোনালোকে কৈছিলে যে যেতিয়া নতুন নতুনকে যেতিয়া বসবাস কৰিছিলে, PGR, VGR পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি বেদখল কৰি আছে, নতুন যেতিয়া আহিছিলে, সেই সময়ত আপোনালোকে কি দেখা পোৱা নাছিলে নেকি? Halaso apor theklongle ma nanglitum, theklong. Kai pe. Dak Kheroni Girls School along le cherai dia ningkan 50 aphan dak kedo. Dak nangkedo ni dak jok theklongle pe. Theklong. Ta pupe, pi apot pupe pulo tangte. Dak ke nelitum party akam kali. Nelitum asong akam kali. Ne hem atum komane longle phelang nangcherai ke, komane aphan nangkethek nangkejok, komane aphan nangkeber, komane aphan nangkepu hala ke helo pigalam do. Ilitum ke don 10 amuk aparty, don 10 dak ki, don 10 dak kelong pu rong isi vet don 50 dak do pulo tangte, ilitum ke kithi kedang kithi. Kalama kali. Zoom le long, zoom kori long. Kithi kedang kithi. Pulo tangte, nangli rong isi vet, rong rup chukim rapet, rong amekar, don mekar atum rong asar dovek patir pivek arong anta jongsi kithi kedang anta jongsi dunde pulo tangte, hala ne hem atum komane longle phelang nangcherai ke helo pigalam do. Akechokche ke hala mati. Ilitum ke la ta kali lang. Amuka hala rong pharhem sarpi ke laga si amuka atum party meeting dun oyo pula than kali tum ke. Ani si hala bang hala bang tum ke mana si meeting dun latum ke bang meeting dun toile oi putum latum ike che sorsa pun ya por. Meeting kedun ke hai de keren de kali ke. Meeting kedun nanglitum ning aklong pen komatsi keme kejok, keme ma heno ma do-an alam ke hala ke nangsi ingsai, iklo lapen ingchap iklo. Pini komane jongsi kani ilitum ke lapu-an si kemanghu ho, kangvai thekthe. Kangvai thekthe, jongsi ilitum ke pini dak kapong lo. Nangke party amonit dei pu itum arong pang an itum khatpo. Laso amonit ke lake, party amonit ke lake, pirthe keso dak. Party alam ke than kali, party pen dak ke kan hok dokok kotang. Party pen kachetak dak pen. Halabangso party ajoine pen elongle itum pini chepangvoilo. Halabangso party ajoine pen ekhei chepangvoilo. Halabangso party pen ekhei, ejutang angkot chepangvo lap kok ilitum laso akhei. Pini dak pini amo kedo lapu le itum. Gas pura kedo lapu le itum. Lasi amutpi ke pini kachiklo e private kedo le ko itum pini private ko sitip ke ko le itum. Amutpi kachiklo ke hala lo itum. Lasi halaso abang ke jasemet pen abang akechokche ke hala. Pini ilitum ahin pen laso alam si non chethanpo. Mentu si keklem po lasi kachesong aklam nang kerangli. Kachesong aklam mai ko kerangli. Rang ko kedi. To. Lasi ilitum jasemet pen abang ke la non keklem kedam do-an abang dak kapapleng pe kepleng pe rek abang ke jasemet pen itum abang kachingrum kachingri thekthe halaso abang jasemet pen itum abang pini kele rek. Pini Assam angkangpi arat atum pini nangkere ri pini ardi nangkipi chit apotsi itum abang ke dak abang kachethak chengelo itum dak Karbi Anglong along. Karbi Anglong kachethak abang chengelo. Ilitum ke non apor ek private pirthe paman ning panang utame kechengsi longle jokdet asok rokdet api itum chethak ling chethak masi mon pan abang kachethak abang hala itum klem klem nang bola abang. Ta itum abang ke hala non abang ke pleng kai kai lo alang dak theplo non abang ke methang Karbi jai ilitum ke methang mo sepo laso hala awak ke ne kachethak ko sar itum ke. Lasi ha itum apun kimo ha kedamtang pen ta pini arni anta lapusi itum abang ke man. Apotsi ilitum kachingki kachethan abang ke jasemet pen abang ke rat atum kamatha kapangching nai kenangsot lapen rat atum nang jasemet pen arting nai kenangsot. Lasi ilitum non dak konatsi kechun kechun chemai itum theklonglo, konatsi kepleng kepleng chemai theklonglo si dak do-an arat atum kachesong abang chesiklo ke nanglitum di. Kachesong abang chesiklo ke. Lasi jasemet so la itum kali kalang itum kachejong kachesorsa pen chenglok pini angkangpi kachesong along karting keklem kedam along manot chesong sujana por bang methang jana bang che, toho karting i oto keklem kedam ason hala chesong ke komen pen pini la Rongphar samo ane si jang ko thai la mata ka pen kelong ko ane jong tak chengal. Lasi amutpi ke ilitum non apor ke koson dei si koson si kepleng kechun na pasim kamatha nai kapangching nai kenangsot jati ke non apor ko. Ke halaso abang suma kamatha konane kani konane kani konane kani itum kachetong ti bang kani. Lasi amutpi abang ke ilitum keklem kedam nai kapangdang ko nai lapen kachesong ko nai abang ke ilitum non sorkar ilitum kachingki kachethan nang hai ko non nang hai la. Kita nangkechak tang ason. Non dak PGR along, PGR along, Volongkom Aji along ta pini dak, Volongkom Aji, na jasemet pen, Volongkom Aji arat ladak do. Ladak Volongkom Aji arat do-an atum tame, nangtum karju chengki noi. Madhuram Lekthe akehai, nangli Karbi ma, ma komat ma pini haladak. Rongker adovan abang ke pini arnisi vek pini tharle phun. Pini church ta pini tharle phun. Pini mondir ta, jadak masjid ta tharle phun. Pini namghor tharle phun tame hadak. Rongker adovan along katharle phun ke hadak ke kengtak chitun de. Tame haladak mondir katharle phun abang ke Madhuram Lekthe akehai angkang chitun phun si jaman tharle phun thap si. Lasi, laso alam abang karju nai komatlo? Komatlo karju nai laso alam? Ilitum le karju nai kali ma? Ilitum si karju nai kali. Lasi, lahai kadokave alam abang itum kacheparai nang kenangsot lasi, rong asar atum ladak do-ik ma ho? Rong asar atum. Jasemet pen abang ke, pini dak rong asar atum ahin pen ajak chingki chethan chingvailo, lam ajak lam rai keding kono ason do. Lam rai keding kono lam keding ke. Oh. Rong asar do lapen hema asar do ladak la. Rong asar atum kadokave pen lapu chingvai sar chekroi sar si ajak lam rai abang keding pon. Halabangso lam rai keding pon abang ke pini pen ke komane abangphu, komane a-Karbi kechokche ke council aphansi kroipon, council kechokche dolo. Tame kechokche konane ke methang along ta kechokche do pu ke di ho. Pini pen Karbi Anglong ke keche kepi aso aphan longle bondhok paika lease pi-un-e pu mati ho. Komatlo kepibom, Karbi le kepi kali ma non. Karbi pu pibom ke. Lasi jongsi komane arong jongsi longle bondhok paika kepi jongsi dokok pulotangte halabangso longle abang ke rat alongle sitale mate tupu halaso abangsi itum dak pen pangdak pon-iklo. Mane longle bondhok paika pipon-iklang ma? Pilang ma bondhok paika? Lapen jongsi komane jongsi longle kejor, keche kepi aso aphan longle jor un-e lapen jor longle pu thekdak theklor pida jongsi komane aphan jongsi longle kejor pulotangte la longle kejor abang ta halangphan abang ta rong asar pen, recho pen, pirthe angkang pisi alangliphan akangsai pon abang piduk ponpo abangsi, halaso abangsi cheparai pon-iklo. Chekroi sarlo ke di? Chekroi sar-iklo ke? Diphu angkangpi along. Diphu angkangpi itum lang nang pulotangte, Diphu angkangpi dak bahari bahari a-building business thepo komatlo pulotangte, a-building abang ke pini komane angtan pen kerang atum. Angtan pen kerang atum a-building, a-business, hadak bahari bahari a-building thepo sitame alongle ahem thi komatlo parjulo pulote komane Karbi business man ke alam. Laso business thepo ahem thi komatlo pulotangte komane Karbi business manji. Apotsi ilitum Karbi atum ke jutang do tema. Sitame isi alam abang itum kapaklar pon kenangsot abang ke Karbi atum la kur kepon abang, la kur kepon ajutang abang labang peve nangpo Karbi atum abang. La kur kepon Karbi atum kur kepon pu laso abang ta itum chingvai pon sarsi kachingvai nang kedo pon-iklo. Athe pini itum longle jok nangji pu itum chesongbomlo. Ibi ta chipilo, ephan ta chipilo, ta laso longle aphan karjap kapatirpi jongsi penap penap tik isun kira atum komane amen to evan pen jongsi Karbi akur ponbom itum ta longle pekbom pulotangte itum labangso alongle chesong ta itum ale pisi dolang. Mane kur kepon ajutang abang pado nanglang ma? Pado nanglang ma? Chekroi nang isap nanglitum. Chekroi ma nanglitum. Lasi laso abang jasemet pen abang ke ilitum jongsi chekroi sar pulotang rong sar kipu abang ke ari chirung etha pon itin ta. Chekroi sarlo ke di. Pini pen ke Karbi angbong, Karbi atum kur kepon abang ingtonpo ma? Pini pen keche kepi aso atum aphan longle lease kipi tangho, bondhok paikas kipi, adhi kipi ingtonpo ma? Pini pen eso ingkir atum tame, suar pat kop komane keche kepi aso atum along chingki pen sumeng ingtonpo ma? Pini pen Karbi atum keche kepi aso atum aphan longle kejor ingtonpo ma? Lasi halabangso isi aseme asonsi malam si Karbi Anglong angkangpi abang ke bang jok arong noi, bang jok ahavar noi, labangso mari jongsi longle phelang jongsi ne kejor jongsi dokok pulotangte, haladak abang ke rong pen le chepangthik te choklo, rong pen le chingsai te choklo, rong pen le itum abang chepatini phi te choklo. Lasi hala abang ke jang, chekroi sarlo ma? Chekroi sarlo mane alu tina isi isi thi bedi chakli tha. Jongsi hala jongsi klemkle pulote lake Volongkom Aji bisan si manpo. Election keklemtang pen, komane ta itum longle biphit. Hala dak masi pini halaso parok kemang longle hem chiki maphit. Pini la-an to bangli lang. Trading license cancel nangji. Trading license cancel nangji. Trading license cancel nangji pulo, tame halaso trading license cancel anparta, trading license api chulongle lang parok aphan ke. Tame halaso trading license pilongle, lapen cherai longle pu atum aphanta, dukan kapakim ahem alongle ta ako Karbi atum si pichulang. Akechok cheke methang chere long ke ilitum. Lasi ajak abangke itum emethang along pensi chepakeng pon ako, emethang along chepakeng pon pen abangsi amutpi abangke council lapen sorkar aphan cheng nangpo. Lapen ithela ba klardak lo. Jongsi ili non tongtokon pen jongsi ilitum akemang nangpapleng pipe keklem chengche lapen kachingki kachethan lapen anparta me ilitum akemang nangpachunpipe pulotangte non kedobom asorkar aphan ke Karbi Anglong along deng masi deng deng ilitum. Lasi ilitum badu pada puingtungte, badu pada sorsangtungte, mete nangdengpo, inut nangdengpo. Non phoi kirui abangke lalo jongsi non Karbi atum akemang tongtokon pen nangpaplengpe nangpachunpipe pulotangte non kedobom sorkar aphan ke deng masi deng deng. Karbi alam nangkroinoi, Karbi atum nangkroipo. Karbi alam nangdunoi, Karbi atum nanginghonpo. Amutpi abangke neli ajak kamatha parsing nang kenangsot. Pini jongsi amuka jongsi ningje, komat hala itum hirjume kipi nangpo, kapahai nangpo pu ningje, pu hala ke neli lam theding si mandetpo ke. Komane abang pu itum jongsi ningje, ba alang ilam theding mandetpo. Penang kedamtang 2022 ningkan, neli non harak Chinthong arat mane dak dokok tahai. Chinthong arat neli lata isi kachethak alam, kachephan ilitum ke, hore bong, tangka sikat ke. Hore bong tangka sikat ke pensi itum ke chedordet pon ilitum aphan. Akar dia mau chedordet ilitum ke. Chinthong neli 2022 ningkan, neli hadak independent pen, hadak ASDC atum pen kaprek prek atum chelang sedak arjaplo. Longko-an ma neli campaign kedam, Longko-an ma kachingki hala neli kachepari lam de ho. Neli Chinthong damde na, ho damde lo neli dolang. He, haladak kedam pen neli campaign kedam along tina neli lam nang karju nangpat na, pupo nangpat he tu nitha. Haladak dam pen neliphan nangchingki, nangchethan kerang atum, an atum aphan. Neli pini des solam ningjelang pini latum chobai ke arju tame, neli rat aphan kipu abangke, neliphan pini nangtum nangchingki nangchethan abang banglo. Lason thotsi bang ko-an ma nangchingki nangchethan atum kevang abangke, anuttin aphan ta chetongdun-et tu abang aphan-et tu. Kethek kopilo, keklemji kopilo, akemang kopilo, aning kehang kopilo, lapen jasemet pet thengtut theklong ason dong emanji ma, mate labangso Karbi Anglong lujok bi ason arjap hini mati ke halaso abang papuniji. Lapen jongsi neli nangtum neliphan nangchingki dingte nangchingki tangdet pen, anut kaprek atum aphan chingkidundet abang biri. Neke litsong monit pen chingkidundet biri, chingkidun tu, dun tu, arjap dun tu, pathedun tu. Sitame, halaso along jongsi pini Litsong Rongphar pen anparta ne nangthekmu, ne pen anpar kethek akere kachini, kerai thek, karjap thek kachini, lapen kachechar ajakong horang kedo abang kuk rokan nanglitum hala aphan le vote choboi suli kuaso. Nanglitum chobai ke, Chinthong angkang pi nanglitum damra apring lo. Pini badu akhai kado Karbi, Chomang, Tiwa, Naga, Gorkha, Angtong, Hasa, Kuku, neliphan pini nangtum dak bang suri ko nangchetong, lason thot, ladak bang pho bang kuang de bang pho nangchetong-et tu, arju noi. Patini noi, thek ma thekthe. Klem thek, bangso ke lapu ke te, itum Karbi atum ke. Bangso ke lama dupik, ilitum si lahai kene re chomati. Apotsi Chinthong la, neli pen anpar kethek kere kachini, abang kuk rote le alang pale pahai noi, neliphan mana, pini neli je plastik an bet. Tame ilitum laso abang, nani jongsi kachetong te jongsi rong ruk rong ke itum ke, lake amuka monit, lake lason monit, lake lapen monit pusi itum ke, kachephlak apotsi pini elongle aphan kacherai ta itum pini ya. Halaso abang. Lasi dopik lang itum kachethan si non abang ke puthot neli lasi neli pini politik ko apor ako ta break piklo. Neli kethan ya kenangsot, Lasi non abang ke neli amutpi abang ke non Angtong ke akehai dolang, alangliphan ta pathan pon-ik nang. Lasi amutpi abang ke a-Karbi atum si nani atum nangchepak ke kachekroi nang kenangsot do-ik lang. Non abang ke chesongdet nang, chesongdet ko. Chesongse nangkachesongse pukok. Ahemphu chekrongdet nang ra-e la rai krim pukok. Ne ahemphu kali ta pukok, ahemphu kali chekrongdet. Poho arvak nang ta o arvak det pukok, arvak det nang ta o pukok, arvak det pukok. Arting det nang ta arting det pukok, nangkan pulo kathai ta pukok, arting det nang pukok, arting det pukok. Ya. Lasi ahut pi abang ke ilitum angbong si pirthe abang ta si charting la, charting di pini. Assam angkang pini penang mane kehang atum dopik lang kirai manchi si ketsai selo. Same emethang angbong si ke akechengsi abang, akelele abang dopik lang, akechok ke dopik lang, halaso abang akenangsot do matamat asi. Halaso abang lasi, neli non itum mete alam ini non kam si neli non kot, Angtong. Angtong. Oh, kali, lapen Angtong. Oh, lapen adunthu neli henta, along sopor enik lang de, along so. Hangke ke di ho, kachesong aklam abang itum ke, ilitum ingsam din chesong itame, non jongsi kachesong nang pada surier mung si chesong nangpo don marli atum. Ako lake kopine khei kerai ta kali, khei ta kali lapen non lake dobom ke lake ejit khei lapen ilitum ke ta kachiki adim. Ilitum ejakong abibom tanglo. Apotsi, neli non jasemetpet neli inut, neli karcho-i, karcho-e babi tonda. Kaini kangsam neli si horompat kirti. Lasi. Ni Robika Senarpi do-ik ma la ha? Ni Robika Senarpi do-ik ma la ha? Do pulote tongsopat pen aphi nung kenai kan chini. Robika Senarpi, ni Robika Senarpi do-ik ma la ha? Ale dopik aphan atum dopik tha, non kethan ko aphansi, along kachonghong kethan. Tong, neli la, poha chengse, putu asai ning nang bethang neli bak tong ti hai mati apot. Tol, tol. Tong. Aphrangsi pini dak kachetong bai ahemphu pen kechenglok, pini dak kachetong pirthe kethek kedo-an, lapen pini dak kachetong arat kedo-an aphan pini dak longsi pen kachetong kardom pini dak kardom. Si don atum rap atum, neli mahang neli arni nangkelang pen, klarkle jarason atum theklongji. Laso ke klarkle kejang di mati bang lahelo. Ini karong bang avedet, ini karong kali athe bang lahelo. Pini ilitum akemang aputhak. Non jakong along kedobom atum, kacharibom asorkar atum nangkamatha kapangkre. Elam kadu longle atum ti pini latum nangmathet. Ajakong ta pi-etlo. Ajakong ta ehem atikuk ti dolo. Seta pini rat akar-i, rat akemang aputhak rat kapangkre abang ke lake ningduklo. Pini kachesong along chetheklonglo ilitum. Arve arni chechakdet. Sonsuri akesung itum kechakdet kachechak kita. Kejoi ke kali. Non labangso achepai dong. Ha, Meghalaya hoi kedai pen ke bang atum ta do. Tata Mobile ni jongkhat ni jongkhat kita atum ta do. Non chesongbom bang, non chesongbom bang, non ke pini abang ke inut aphan damlo. Inut akethe kavedet lake lam aso kori kong arni atum. Hala komar kuti ke poset ma hala sum, hala komar komar kuti lake chinilo. Halabangso aphan to sangho ahem asor pen kechenglo, adon aram lapen asomar asomar kuti ke chinilo. Pini monit achethe hala kona dor ni pini atum te. Rat akemang akar-i aphuthak kapuan adon ikite bang lapuson angthim kethe angthim kethe asorkar aphan kethe penang aphan. Lasi lapuson le kapai-ilo lake. Kali na kana. Lapen lapuson apor ahut neli ethe neli tungtung. Pini mo het para chethanlo labangso achepai itum ke bang ke ingkeret ke bang. Dak kedang atum anta ingkeret ke bang lo lapen hong pen. Lam nangningje tumi, lun nangdun tumi seta ingkeret le nangningje todo tumi tungtung. Mo het neli Kelang ke lo, tengok dak pulo, bang sar kapalam thelo, nangli bang aphan rat atum thekthe pute pasung ta pasungri. Komat ya keng tekok ke abang, dam thekthedet pulotangte ingbai tikang thik ke neli noi, lang tekang tengok rat atum pute lang tekang tengok petu nang lapu. Lason thotsi neli kipu kangtung abang ke, pini ilitum kachesong, labangso kachesong along nang rat atum tungte, tungtangte nang pasung, nang pasung tungte no, nang kotun kliboi. Ahok lo. Labangso kachesong aphan potum lo ke, datum lo ke. Pini isi pen isi, kengkam isi pen hini nang nangchun lo ke. Sarthe, neli chun thai lo pune pune, isi pen isi nangchun lo. Sarthe Phangcho, dak Phare hini along along le. Ningkan 42 sose. Labangso along le chini kora isi labangso along le kachalo le. Anchodamji. Hala Paramananda Bhagwan pen kachenglok atum atum ladak, longle kacherai bor-i atum. Ahem arit gari motor chenam thailo. Sita ilitum ko-an aningkan chehang jo chehang jo pen plek plek. Rat kachesong, rat kachingrum pen. Chuning an bangke labangso along le pen tharlelo. Tharlelo, tharlele. Neli halaso angdeng pen ning samdet nang pen neli kipu kali. Muthe neli kipu kangtung abangke. Arni keturte, irui bang arni keturte aphi puthot arni deng dek thuhing asonsi isi ning nangpathek theklo. Laso angthek nang lahelo, jongsi ilitum chingrum, jongsi ilitum arjap rapet pulotangte nangchunji pu angthek lo, la kali ma kalang. Jongsi ilitum dokli asonte, labangso Phangcho hem along le virdet sita nangdun phrong asonte chunji ma la. Lasi lake isi angthek lo. Non bolong komat along non apin puran lo. Hala dak ta plek pelang. Sita la non ketharle an sita kopi apotlo, komat apotlo, komat ajoine lo, pulotangte lake ilitum kachingrum ajoine. Kachesong ajoine. Lasi don marli atum, nanglitum ning kipi chipiri pu kang neli ke. Lapen ha kedamtang aningkan tovar krongpi along kachesong ahut ta neli ningjelo, kachesong ke ilitum thengmi athek ason nangji. Thengmi athek ason. Jopang thang le bikok sita ha adap an ta laso me kri dolang pon tang ni. Laso pun ason ilitum me kachinghi abangke cheplang te pu neli ningjelo. Lasi pini neli theklong abangke ilitum ta thengmi athek kachinghilo. Neli ning thepiklo, halabangso nelitum chesongdet pen dak che-a phru phru pen lapu prungjir prungjanlo, halabangso aphi itum chingrum thekji ma, chingrum thekji ma pu matha pile sa pinda chingrumdet. Lahelo angthek lo. Lasi neli kipu abangke, ilitum laktong tedet nangji, labangso kachesong ma bonbon nangji. Dambon nangji, lak nangji, man lari ma. Don atum, rap atum, bang kipu do, pirthe along ke ilitum ke joipiklo. Ha inghan kethek ahut amatsi ilitum ke district longloklo. Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti district amat pilo longloklo. Pirthe along non lapuson akhei atum dolang, a district anta kave atum dokpiklang. Pini refugee atum do. Pirthe along le penang do thai atum dokpiklang. Sitame ilitum an ke dolang. Bang kipu do, Subhash Chandra Bose kaningje ta do. Ha, are kelong aphan kiplungji India hemprek kehang ahut alam kaningje do. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा pu kaningje do. Nanglitum bi phik ajipinon, neli nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose kaningje. Halaso akai ahut ke, halaso akai ahut ke bang bi phik si kehang. Sita non akai ahut jon kachesong atum ke bi phik nangpinon pule kehang kali. Sita labangso kachesong along nangchetongdun tha, nang-arjapdun tha pusi kipu. La-an jongsi nelitum chipi un-e pulotangte, sarpalam thedolo, kaphere akhei, kachesong si akhei ke kavolengji adim avelo, don atum ram avelo lake. Clear lo? Jongsi kachesong kangtonlo, kachesong kejutlo pulotangte, labangso akhei ke lake pirthe ke kedodunji aphan avelo. Pini langdam nang, Karbi Anglong adang pilang ma. Ha Nagaland pen nanglutlo pulotangte, Bokajan. La Bokajan ahithi kelanglo pulotangte, kopilo theklongji abangke, haladak abangke nangli. La hithi angbong arjap damlutlo, arvi, ar-e pu chelang thailo pulotangte, Komat ne juta Karbipi aphan pini pe kok iki ketheklong ik-arpik. Karbi Anglong mati tete, dak Bokajan aso choji. Tete. Lapen nombor hini nangthupo ladak, Howraghat. Howraghat hini angbong si tete lason dak. Lapen nombor kethom nangthupo ladak ilitum Phelangpi Kheroni. Langroi, laso Kopili langroi, lapu dambom dambom pen langroi kekaplo pulo tangte Karbi Anglong kejunlo ma pusi matha me kali ma kana. Langroi kekaplo pulo tangte dak ke Karbi Anglong kejunlo bon pu. La-an ilitum kamatha kesung angdeng. Si dor atum ram atum, neli pini athe pi kaningje kangtung abang lahelo, pini ke khei apharman lamrai kedeng amei kopot kopi alamrai ma koson alamrai ma pu abangke Mohen Rongphar tangte ta hirenlo, non eti ningje ningje dolang, setame neli rui thulam detlo, pini dak neli nangkarjap ke, neli methang asong aphan, neli dak neli tehang along chetong angle neli kevang kali. Pini labangso achatai along kevang ke neli ta neli methang arong along labangso amei ta kedo. Lapen neli sitame labangso akhei, labangso amei along si kedo. Neli mahang kethek labangso akhei along lo, lapen mo neli arni kejut, kethe kejut labangso akhei along si neli kethe kejut kente. Mo neliphan nangkeplong ta ha, puta neli nangkeplong kali pu. Dak si plong ke laso akhei, labangso amei, labangso arong si nangplong ke. Lasi labangso akhei kethur ahut, labangso amei kachingrum ahut, jongsi neli dunde pulo tangte neli kopi amonit lo. Kopi aning angthin lo neli along kedo ke. Si don atum, rap atum, nanglitum mathanon, pini dak neli kambe ajoine le kevang kali. Penap penap neli pini phosen tahai. Seta dak ke pini khei, mei, longri ajoine si dak nangkarjap. Lasi nanglitum setame, ning kachipinei abang lahelo, rat ke, kaike setame konat ma kachesong haladak si do nangji. Konat ma kachesong halabangso achatai along si nangji. Konat ma kachesong si halabangso achatai along ke kedo nangji kenang kami. Ba do nangji ma ilitum. Konat ma kachesong halabangso achatai along si ilitum ke dovek nangji pusi pini labangso achatai pen chiningrilo. Lasi dak kevang atum an ke ingthir-et pen le donon. Lapen hala hong pen nangkedandun atum, nangkamathadun atum anta ingthir-et pen ningjenon, lasi pini pen anpar abangke neli ning the abangke, kaprek kaprek atum do-an setame, labangso kachesong aphuthak abangke, lam abangke nangpapidun tangte-lo pusi neli ning the. Lahelo. Lapen, labangso lama, la ake rathak angtong akelok, lapen aki abangke la aber. Labangso lama ke kachesong lama kali ke. Labangso lama ke Karbi atum ape along labangso alir dokok apotsi pini Karbi angthek ape kali ba kalang. Ante kopi apotsi pini lake kopi ni asong aphan si laso lama kangthurlo pu ningje nangponte. Lama song lama kali don atum rang atum lake. Karbi atum ape along komat avelang. Non laso choi hong tolong mata toyu. Laso choi hong tolong mata toyu. Aker, akelok, aki. Lake Karbi atum ape along alir do laso apotsi lake angthek aphansi pini dak ipi. Lasi lahai ke lam tang ake itum pakinta tete nangji pusi, neli labangso achatai pen chiningrilo. Si jo aphan ning ke-oi thai ave, jo aphan kipuji thai ave, setame itum ining thir-et pen kachesonglo pulo tangte ining ke kaivet. Ha jutang akam longlo pulo tangte ta song chinirle. Jutang akam lo pulo tangte itum ta jutang isi, khei isi, mei isi kekroi atum an ke ining isi avelo pusi, aningkan abang ta Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke, aningkan abang ta lakh lakh atum chetonglo. Kali ba kalang. Halabangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta aningkan abang ta itum song khei, song pu chinir bomlang pulo tangte chetong unlang ma un-elo. Lasi don atum rap atum, non abangke, lamrai kedeng amei kopot pini kejutsi, pini ilitum labangso alamrai abang neli ningje ponpo. Kaningje tangsi ke-onglo, voiphit ta neli kaningje pulo. Sorkar pen kachingki kachekroi alamthe an setame sorkar atum elam ardi nang-en ingtungtedetlo, nangpaplengpi ingtungtedetlo, apotsi chesong nanglang ma chesong nang-enlo itum. Chesong nanglang! Lasi rat thurpak chesong thu nangji, Pajut kedamtang an ko-an ma kachitir, la-an sose chitir nangji ilitum. Lapen ningding nangji. Bangchok abangphu sitame chesong along dun loilo bang ningje ri don party atum. Neli ning aklong pachiningrilo. Nelitum sitame ha college charlibom ahut pen ha 2016, 2016 pen pini arni an sitame, emethang a-career koma, amethang arvi ar-e matha phepir pensi labangso kachesong along kedo. Lasi ningding nangji. La hem ilitum la ane om kechoji aphan laso a-an, ilitum akasu, ilitum avan along ano nangkele ke. Arvi nangkun nanglang, hai pai nanglang, laso along le pathu nanglang, sok achili bar nanglang, sok achili pensi e nanglang, asok nangding nanglang, sok athe pathe nanglang, nangphi nanglang, laso asok athe ingtang nanglang, men nanglang, rot nanglang. Rot det si si nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, lasi nangji ma itum avan along di, kami bang kalang. Mate pini laso asok pini echok pen evan along nangji ma. Lake ilitum ningding nangji bang thek don marli atum. Lasi pini echoklo pusi pini si itum evan along laso an nangji puke lake kali. Ningding nangji lasi jok ta dun loilo, chesong dun loilo pu ningje ri. Non alanglitum ke ata dolo ke. Ha komat ningkan kachesong lo, non ta itum ata tang kunang lo. Chesong loilo pu ningjelo ma, ningjeje. Lasi don atum, rat atum, kachesong ke aphang ponbom nangji, ponbom nangji, dunbomlo pu nangji, sun ponbom pu laso abangke ning arlo chibi do. Atum ya acho ya lo pini chochelo pu atum ningje ma. Lake itum ponbom nangji don marli atum lasi kachesong along dun loilo, chesong loilo pu jok ta ningje ri lake neli ning kachiningri alam. Lasi mo heta puelo klardak pen kachesong ke sonje atovar do, isi atovar abang lahelo, PGR, VGR along le along. Jongsi sorkar atum non ike abang bojok kethar le le pulo tangte, kachesong abang sing kachesong. Pini labangso sorkar, labangso sorkar karjulongle ketheklongle chekrong terapot, non ike abang bong jongsi dak tharle le Arya rong me ke ke nama po. Lahan so se tu kesong ni. Chok! Chok! Labangso sorkar pini itum labang an inut aphan damjui ata itum alam ahi ke ne produk kesong ni kali na kanan. Lasi kadokave ta ning ingthin inut chetong prot pen labangso kachesong pachun vek nangji. Latum phere bomlo. Ajahak atum ke ha, along kaprek kaprek longle pherang chiri bomlo atum, chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit mena, angphun dam bomlang pu angthek apotsi latum kapherelo. Lasi labangso angthun abang ke mit mit nangji. Lasi non ike abang bong don marli atum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan in amek pen kachecharche, anu kangthong chekrong det pulo tangte itum chesong vek nangji. Lahelo. Choi ke di. Choi ke di. Choi ke di. Lahelo. Itum kachesong labangso khei tame ha nokbe do. Bang kipu ke labangso khei ke kepelo akhei pu kali. Nokbe do. Dak thong nokbe ta do. Lapen sopinso det kali, so arlo ta do. Rongpharpi rongbe ta do kali ma kalang. Rongpharpi rongbe inut be. Jo tong pen recho kapahi recho aphan, laso jo pen aphu jong ke putak hai pulo tangte. Khei aphan kachineng ajoine jong kepan hai pulo tangte pulo. Non akai kimi along ke avelo ma Rongpharpi rongbe? Avelo ma? Rongpharpi rongbe ta do, lapen thong nokbe ta do. Lasi ilitum kachesong ke ilitum aphan ponbom nanglang. La-an choningri si neli lamthe kedolo kardom. Pini jasemet pen labangso lamrai kedeng pen pini lake itum social media along le itum chak, chepang dak achok ke. Ke hala kali. Ahut pi abang ke itum kachesong angdeng deng chot ma lapu abang ke chesong bom pu abang ke methang. Apo hai king bom chething bom chokche ke. Eviction claim detpo, rak cheng pita pu thakthak Karbi si longle ta pithu. Kapado ta pado thulong, beha ta paklem thulong, paterai ta paterai thulong, boleh nangli chesong pisi le dolang. Lasi konane chepakeng nai kenangsot lapen karjap nai kenangsot lapen patirpi nai kenangsot. Lasi pini ladak kedo-an atum arpu chichinine puke. Laso kachesong ahemphu ave kopi apotsi itum hala eklar loke. Lasi amutpi abangke laso kachesong ahemphu dotanglo pulote pini komat inut thai ni kali ke chok ke ningje lo pune rat pisi ningje nai. Pini ningje inut ta pu ahemphu chekrong tanglo pulote pini kedamtang an kachesong tang an akai ta inut ahemphu chekrong mo ningje ningje kopima laso ke sai hukumat di. Ningje kopima kaningje ningje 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 so kami tambok ke. Ta non laso kachesong abangke rat atum akarji lapen rat aning kehang lapen rat ateng si laso kachesong abang man. Halaso kanglo. Lasi amutpi kanglo le don mane itum ke dak atar atar vangpiklo, heroin heroin vangpiklo kami lapen labangso angbong ethela. Jongsi adukti inut neli arsik kita asapso isi mai dekanglo. Alongso apor, alongso isi apor ara arsik kita chuklang. Neli ning samjin pen isi karcho pon amei dengniji. Karchoji ke neli yang kaprek bharap tu, karchoji ning hanghe. Tame neli labangso kachesong along dote sangse ahem ari che-obuk. Ahem ari chetine-et. So-arlo inutvet sopinso inut nangdonte inutvet so-arlo si ladak dak ningre throk jodi jodi dak nangkedodun. Keso tangpiklo, ni lapu kalilo. Nangli nelitum ke sopinso apot, nelitum ke sopinso, ke sopinso ai, nelitum ke ron maya so apotsi nangli ke juice dun hato. Neli juice adun di, neli hem si neli tang-et si neli kang. La-an kroikre, a-ok ringno, nelitum nangkaphere thulo. Si halaso abang ke bak pini dak, nanglo sini sini hem ri che-obuk kachesong achiklo kangthim akangthim. Non along ta along along poster ketar pen chenglok pini so-arlo dopiklo nang kaprek kachesong si pe, kami alangli kachesong angsik kedam, lapen angthim kethe dam prekje. Lasi neli eklong pen, neli chesong pen, ujoni pen neli kangsam pen pini neli, neli Rohingya sedang kita malam kita. Pamai mo, kita lagi pada mana itu? Ulai dong, ulai dong. Ulai dong. Ulai dong. Lagi, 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 lagi. Lapen, halabangso ahut. Halabangso ahut, non nelitum aphan komane sikakep, komane pharo, mane pharo pho, mane ingkoi, mane thomkep, mane lang kenam aphan, mane dorne, komane dawai kenam aphan pu, rong rupen nangtekang dopik. Mane sika isi pharo hal do-an tangka neli pivet pangruvet. Kapangrum abangke mo inut tang kiphan aphan irte tokpo pu lasi, labangso rat pen akanghon tangka abang anten long pipik lang pik nang lang. Lasi halabangso do-an abangke pu nephan abangsi neli pajir kangtunglo. La kachesong ese, alangli hem, bi chepangdolo, phak chepangdolo, lapen anparta kachoro thu tame alangliphan sopinso apotsi ato chelo. Pu ne ahem asor do. Sar, ik pu, neliphan ke hem asor abang ta nang kachesong pleng pleng tik nangli nangther pleng tik hem ta avelo pu. Lasi alangli ahem asor abang choro-iklo. Lapuson nangli ta matha, lapen lapuson kachesong aphan kapathe kapatha pon apot. Lasi, laso tik nangsi. Ahem asor abang kachini sar. Ahem asor. Asor abang lo, ahem asor nai lo ho. Ahem apinso ta ho. Nala ahem apinso ta ho. Nala ahem asor eh. Ahem pi apinso na tong ne ahem apinso. Hem rit si la kachiklo chiklo si hem dolo kachesong abang long long lo betul. Balo, balo. Apa lo ya, ahem apinso ke. Lasi, alangli ke, so-arlo, ne hem asor le pipolo kachesong kedun puke, nang so-arlo ke nang hem tu chesong le dunde pukri. Kachesong an chodun chitha, dunde chitha, nangphan puke ne ke hem nang ningde pu ther-ikna. Lasi alangliphan nangpurui kak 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 kak. Labang kachesong thek apot kali tame, halabangso akamatha. Halabangso ning kangsam. Kechunlo, kechunlo. Lapen adunthu, alasi chorek piklo. Di, lapen Lapuson non apor ningkha bang kejai kethedet sitame, labangso adai me nangkipon thek apot chorolo. Lapen ke ahavar tin along tin pen kevang a-Karbi do-an aphan sitame, Karbi avi do, Karbi a-ok do pusi pini arni ladak ilitum choche dunje akachesong kedeng along nangkachetongdun thek apot neli ahin pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Lapen ke ilitum labangso kachesong, kopi apotsi chesong nangkok ma pulotangte, ilitum alongle phelang chelong nangji, ehem erit chelong nangji pusi ilitum akemang. Ladak ke labangso kachesong kedeng, apor choche dunje atum bang sirkep atum le kachesong kali, Karbi Anglong arat a-Karbi do-an si labangso kachesong ke kedeng. Pi apotsi deng nangkok ma pulotangte, itum a-Karbi Anglong along akhei ke kakeding, Karbi Anglong along a-CEM alangli Tuliram Ronghang akehai, ilitum alongle phelang kachinghon kethedet apotsi ilitum chesong nangkoklo. Pi apotsi chesong nangkok ma pulotangte, alangli along ke Karbi avi avedet apotlo, Karbi a-ok avedet apotlo. Pini arni ilitum pi apotsi thekthedet, chininedet atum chesong nangkok ma pulotangte, alang ke inut Karbi kalilo pusi neli ahin pen. So, alang noi, lapen ke pini arni labangso ilitum kachesong adai me kedeng along, ilitum lamrai kedeng ke, non ni kep pen Karbi Anglong along a-CEM Tuliram Ronghang akehai, alangli ketharle asai dengde pi, PGR lapen VGR lapen ke aron re pen kedo alongle, aron re pen kedo alongle aparok akeche kebi atum aphan tharle tik ke ilitum kachesong ington nangne. Lapen ke bangso kachesong along komane ilitum aphan nangkethan nangthap, hala nang phere nangne. Nangli ta Karbi avi do, neli ta Karbi avi do. Nangli ta Karbi a-ok do, neli ta Karbi a-ok do. Ini chirot put pen, elo pe pinang chelong nangji pute. Labangso along ke tharle tik ilitum ington nangne. Lapen ke ilitum thirthip pensi labangso kachesong deng nangji. Ilitum kachesong kedeng pen ke, ilitum along amul ave si ilitum aphan nangkethan. Karbi Anglong along a-CEM. Sitame pini arni, Karbi Anglong atok along kedo Karbi do-an, West East kedo Karbi do-an, nangchorlo, nangbarlo, ini isivet, ini isivet, dolo tangte ilitum ekai atum tangte, labangso a-PGR, VGR alongle ketharle asai alangtum klemkle tangte, alanglitum ke Karbi Anglong along ke nangdun longle ke. Tuliram Ronghang akehai nangli chot kapamedu. Nangli Assam a-Chief Minister, Assam a-Chief Minister, Himanta Biswa Sarma labang thek kumunang lo. Itum alik tong kana la thek kumunang lo. Pini ason, ilitum jo. Kami kiting kara bitu. Halabangso tarik 10 arni sitame, lapuson amuluk ilitum chetong nangpo. Labangso arni sitame tharle thekthe pangthek. Alang CM Tuliram Ronghang, nangli hoi pen nangli che-o-ve nangpo. Lapen ke labangso che-o-ve nangpo. Nangli Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arat do-an si nang nangli anghoi pen pasung-ve nangpo. Neli hem pen, Karbi Anglong arat kachini-iklo. Lapen ilitum akemang ke, alangliphan, ilitum ke thekthe ajoine si alangliphan, didi pamang, didi pamang, ilitum Karbi Anglong along kongsam nangji. Lapen ke longle phelang karai kong thek nangji. Lapen ke, isi kibi atum aphan, Karbi Anglong along kepadolo nangji, ilitum alangliphan ke vote kejok, alang hoi pangilo, alangliphan sera hoi pangilo. Sitame pini arni, nangli ke nangli longle, nangli phelang ke kong thek ajoine, nelitum thang thekthedet. Sitame nelitum pi pusi chesong nangkoklo. Nangli CM, nangli ke thekthe, phelang ke iklem thek atum, nangli hoi pangni na, nangli met, nangli rong, Ningke sung nangli. Ate khala kachingthur jeno chingthur dunpo. Dilo bo. Ne thekthe te thekthelo ne. Cheparo kadu nangnelo. Nang thekthe nang do join. La thekthe lahan pathu na. La kethek join kuna le longpo mari ko. Pele election pu kali he. Election pu chole ajat na he. Thekthe te do join. Thek nang pakla na. Thekthe te thekthe ne do join thek nang pakla na. Sik dun bari nang ni. Mara thak ding alo. Ante ke lo mo ningje lo ke, sini ni ke. Election arni, election arni, election arni, Ani paningje nang bandang ni bom ke. Ning sang ni han na. Festival. Festival apa? Tai, tai, tai. Together it's important, no? So,